torri fideo yma ac yn y fideo yma dydyn ni'n cario ymlaen i gwneud ei ond dydyn ni'n dydyn ni yn yn be yn isio i torri goeden i pren. Iawn. Nai hwnna fyna ac cario ymlaen torri hwn. Iawn. Ac presio button. Hwnna'n ffasus. Ac rwan nai gwneud hwn yn pren ac dwi'n nes I jyst anghofio ble I rhoid o. Jump, yay. Lucas dwi'n gallu I rhoi hwnna yn ôl. Di torri blodau. Lucas dwi'n gallu mynd I fyny fyna yn gymlynach rwan. So yn fideo yma jyst yn extendio tŷ rili. Gwneud mwy o lle I pethau fi. 24. Iawn. Hwnna. Dwi ddim gallu. Iawn. Fyna. Tyd. Iawn. Dim gallu. Dim hwn. Iawn. Gan gael gwared o hwn ac yn gwneud y gegi. Ond cyn hynna, na I mynd I gwely ac rhoi hwnna'n fyma. Helo! Ac hwnna'n fyna. Rhoi hwn yn fyna. Iawn. Na I mynd I gwely yn y stafell gwely. Mae'n bore ac diwrnod glân a fresh. Mae hwnna'n ddim yn glân. Mae'n o bellach. Mae hwn yn neis. Dwi'n torri blodau. Eto. Iawn. Helo. Os na
Gegin. O, dwi isio gwneud rhywbeth. O, dyna, dwi wedi cofio beth dwi'n yma i. Hwn, torch gola. Dyna fo. Na i gael gwared o hwn a replace fo hefo hwn. Cos dwi ddim eisiau gwair yn pocio allan o ffordd. O, dwi eisiau mwy. Mae hwn yn fyma. So na i torri hwn i lawr ac gwneud hwn yn pren ac rhoi o fel path i gael i mewn i tŷ. Ia. Dyd. Rhoi hwn fyma. Woohoo! Mae hwn yn edrych yn neis yna a rhoi hwn yn hwnna ac hwnna. Ac hwnna. So, ydy hwn yn neis? Ia, mae'n neis. Woohoo! Ia, na i nôl, dim hwn yn drws olaf ac rhoi hwn fyma ac rhoi hwn yn fyna. Na, rwan dwi eisiau gwneud pickaxe. Na, dwi eisiau dwi eisiau mwy o pren. So na i mynd i gael mwy o pren gan yn yma. Faint o pren dwi eisiau? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O pren. 3, 4, 5. Troi hwn i bren ac yn troi hwn i pickaxe just i gael cobblestone. So dwi'n meddwl dwi eisiau 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ia. Mae hwn yn digon. So, na i roi pethau mewn i chest yma. Fel hwn ac hwn. Hwn. Actually, na i think ble i roi hwnna. Ac hwnna.
hwnna, hwnna ac hwnna. Na i gael gwaith o hwn. Na dwi'n gwybod ble i roed hwn. Dwi ddim eisiau hwnna. Na hwnna. Beth dwi eisiau hwn. So, tiny. I'm nice. Lamp bach. Sydd gen i. Mae amser wedi gorffen, so na i mynd i tŷ rwan.